Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News Vahsi Thingcham channel a konin, tuni nisim 22 September 2025 nikho in jong Meitei te thusoh le vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh a Lensingson Elmun, thusoh hin sima keima Vahsi. Manipur sunga dengue natna kibe jing. Achesa nidan 24 sung chun Manipur mun chom chom a konin dengue natna nei mi 38 hetdoh in aum. Adammo atamjo mi 27 hi Imphal West District a kon ahiuve. Imphal East a kon mi gup chule Thoubal, Bishnupur, Kakching, Senapati chule Ukhrul a kon mi khat cheh akihedoh in ahi e. Tukum sunga Manipur gamsunga dengue natna nei mi hi agomin 1171 alhing tai. Dengue natna a dammo district dungjuiya kimujat: Imphal West 862, Imphal East 155, Thoubal 41, Bishnupur 34, Kakching 26, Senapati 15, Ukhrul 13, Kamjong 8, Chandel 7, Tamenglong 3, Churachandpur 3, Tengnoupal 2, Kangpokpi 1, Noney 1. Officer ho seidanin RIMS le JNIMS Hospital teni a bou hiche dengue test kibol ho bou kiphongdoh ahi jeh in Manipur sunga dengue natna hi akihedoh, akimudoh sanga tamjo ding ahi atiuve. Ningkum in Kangpokpi a konin adammo 94 val akihedoh in, tukum hi themcha bou ahitai. Jiribam le Pherzawl District a kon tukum adammo khatcha akihedoh apoi. Hiche ho hi test ahina banga kibol lou jeh hiding ahi ati. Hetna nei hon aseidan uvin dengue natna po thokang hin tui kikholna mun pahcha bel kong le belse thihseh a tui kikholna ho hi atui atha ji, noukeo ji ahi. Hiche noukeo venna dinga hi tui kholna ho bel ijakai sintup ding, invel khovel a tui vei ho suhtheng jing ding, thilse thihse tui vei ho suhtheng jing ding, ngoset setna koi jing ding ahi atiuve. Achesa date 21 September 2025 Sunday nikho in jong TIM makaina in Thadou Christian Fellowship kiloikhomna Shillong muna phudoh in ana um tai. RIMS a doctor chunga khut kilha deilou phondohna a protest bol ding kia hungdoh doctor ho toh kiphinna nei milham ho kikah a hatah in kinotona asoh e. Security force hon doctor ho chu aphatcha ajol lungdam jeh in deiumlou thilsoh aban asoh tapoi tin akisei e. Pokna phan a kon thusoh kimu dungjuiya protest panla doctor ho chu RIMS a MBBS simlai atamjo ahi tin akisei e. Palestine hi state khat ahitai tia UK, Australia le Canada gamin hetpehna neita. Israel gam hi Gaza khopi a gal abol jeh a mihem athi jingna ho vannoi hin demna anei jing laiyin UK, Australia, Canada, Portugal gamin Palestine hi gam khat state khat ahitai tin ahetpehna aphongdoh tauve. Janhi UK Prime Minister Keir Starmer in thuphon abolna a chun Palestine le Israel kikah a chamna umna dinga two state solution aum theina dingin UK gamin Palestine hi state in hetpehna akinei tai ati. Janhi a gam hijat in thuphon abol chai uvin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in donbutna aneiyin lhumlam gam a lamkai hon Palestine state semdoh ding atiu hi sohlou ding ahi ati. Tuchan in UN member gam 150 in Palestine hi state ahitai tia hetpehna anei ahitai. Tuni a National Unity Government, NUG in thuphon abolin, Sagaing gamkai a um Banmauk khopi chu ni nga sung kikaptona um jouvin akichuhdoh tai ati. Hiche khopi junta sepai 400 chule ama kijoppi Sani National Army, SNA hon toupha a pansatna anei chu achesa September nisim 15 ni a pat in People Defence Force, PDF in akibulu in, ni nga jou jani September 20 nikho in ana kichuhdoh tai ati. Hiche toh lhonin junta in adoudal sepai ho tupna in Banmauk khopi chu vel 10 jen vanleng a kon bomb ahin lhah danin hiche a chun PDF sepai gup in mollemna anei je chule akikaptona a thina toh SNA sepai ho thilong sagi jong akimudoh e ati. Tulha sunga USA a um mi poimo tah, min tamtah Charlie Kirk chu ahoulim pehna pasal chapang khat in inchung langa kon meithal a alolchang akap peh jeh a thina atoh in, janhi chun US President le US gamsunga milen milal phabep jaonan mipi asangja in Charlie thilong vuina kin ana mang uve. Hiche kin a Charlie jinu in ajipa Charlie thatpa chu Jesu Christa minin angaidam in ahi. Hiche ngaidamna aphondoh chun thi-opna a jao mipi asangja lungthim atongkha in akap lou pon alou um pon ahi. Charlie loinu houlim angai u chun, hiche Jesu Christa in jong abol ahi. Ngaidamna hi, hijeh chun ken jong kajipa that kangaidam in, kajipan jong angaidam ding kakinem e atin ahi. Isei nom u chu ahile ngaidamna kiti hi Christian jousen nei cheh diuva lom, ihou tahsan i Pathen un jong adei ahi. Ahin ngaidamna nei theilou Christian jong itam kit un ahi. Ipi jeh ham, ajeh chu penthahna dihtah aneilou ihiu ahi. Ngaidamna thucheng hi gelnep nom dinga chu gelnep thei ahi nai, hinla hiche thucheng amanlut dan loupi dan hi hon bou mi ngaidamna anei thei ahi. Ngaidamna nei thei mi chu Pathen melpu ahina atahlang ahi. Ajeh chu Pathen chu ngailut khoto them ngaidamna jou ahi. Hiche aman anei ho chu en inei teng chule ama melpu a kihi ahi. Seitho bou hilouva natoh a jong vetsah ngai ahi. Pathen cha ahina dihtah chu natoh beiya tahsan chu athisa ahi. Hichan chu hi tunlhah thinglhang news ngai u. Muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.